No me voy a alcanzar a comer los dos siberianos. Voy a guardar uno. Me voy a comer el siberiano que dejé en la refri. ¡Ey! ¿Quién se comió mi siberiano? Yo no. Yo peor. Estos siempre me comen las cosas que yo dejo en la refri. Ah, les voy a hacer una broma. Vamos a ver si con esto van a querer seguir comiéndose mis cosas. Hoy lo voy a guardar. Vamos a ver si así se siguen comiendo mis cosas. Yo soy malo. Muy malo soy yo. Hijo, ¿sí, papá? ¿No has visto mi reloj? ¿Que si no has visto mi reloj, te digo? No. Por cierto, qué ricas están estas cositas. ¿Dónde las